Пу нименің, мероприятиенің идеязы хайдағ, сағызы хайдағ? Основная идея какая мероприятия? Ниме, музейлердің хараазы ирткен, амды пістің пу пастап ла пастадыбыс. Литературный хараазы. Амды мин сағынтым, піс чыл сайын иртіребіс. А піс тадарлар чирінде, ам пу Александр Сергеевич Пушкинға чарыдылған, а тадарлардың чирінде тадар чиисті піс ам кӧзідібіс. Пӱӱл піс талғанны, айранны чоохтадыбыс, кӧзіттібіс. Аннаңар потхы, мин сағынтым, паза чылда потхы идербіс. А потхы ол национальный символ, хайди тізе. А хаҷан на хаған килген пір аалға, и пір сӧбіре кір килген. Анаң хайди чон аны удурлап тур, кӧрзе, стол айраннаң удурлап, аннаңар потхы турғызыбысханнар стол ӱстӱне. Пастап, хайди сӧлезе, эме, хайнадылбаан, эме, чиис чізе, анаң соонда хайнадылған. Потхыны пурнада турғызыбысханда, хаған кӧк парып хысхырған чізе, воскликнул. О, пу сӧбіреде, пу турада постар пос кибірін ундутпааннар. Хайди кирек, мині сағынти удурладырлар. Анаң соонда, потхының соонда, аннаңар ит. Хайнатхан ит, анаң ит нимелер, ӱгре, хуруттар нимелер. А пу талған, анаң кізі тоос паратса, чир пу орыстап сӧлезе, десерт. А ниме чізе, мындағ мин сурығ тӧреп килче. Пу литература танығлары, пу же литература хоостыра иділчеткен мындағ пайрам чізе, хайди мында палғалыстығ пасчатхан кізілернің сӧс устарының чайаачы тоғыстары чізе, хайди анаң оларның хайди чоохтаза хада. Оларның тоғыстарын мына хайди. А тігні оларның тоғыстары, хайзы кізілернің тоғыстары тігні турлар. Анзы оларның кинделері. Кинделері, я. А постары? Постары мында суулазарға чарир ох, хығырғабыс писательлердең. Только хайзылары анда килгеліктер, килер кізілер полған. Ну, мында Валентина Гавриловна одырчадыр, тадар писателі Таспар, Черчинский Юрий Анатольевич, чииттернең анда. Анаң мына и Геннадий Григорьевич Синельников. Я, мында. А мин дее сағынғам, чізір, пілбин, ол сен хайди, сағынғам, что чайаачылар киліп, олар постарының тоғыстарын хығырарлар, чоохтирлар, хайди-да, иди, вот андағ чоох полар. Я, иди, иди полар. Иди. Андағ нимезі полар ба? Пар, пар, программада анда кирек пар. Ага. Ам ох, ниме, чай ізіп, ниме, аннаңар одыртарлар килген чииттерді, ниме, анаң чайаачылар, писательлер постарының тоғыстарын, постарының кибелістерін хығырарлар. Оларға сурығлар пиріп, хайди-да чоохтазарға чарир, я? Я. Че.